Fe ddath na benderfyniad yn adran y meirch dros bedair oed gyda'r cobiau Cymreig yr adran de ac yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma Menai Eurostar ac yn berchen i Mrs Karen Johnson ac yn ennill poblogaidd iawn hefyd. Do wir. Ddath e lan o'r ail i'r cynta. Dyna sy'n digwydd, y cystadlu yma. Ac fel i ni gweld y blaen i ni y ceffil cwrw fel i ni'n gweud, y ceffil Palomino. Oedd ar y brig a fe ath e lawr i'r ail, a hynny yw ar yn cylen y Bentley i Mrs Carol Prater. A hwnna sy'n neud yn gyffroes. Felly, mae yna benderfyniad wedi dod yn rhan deheuol y prif gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y meirch dros bedair oed yr adran de y cobiau Cymreig. I ni'n gweld Paul Harper fyny oedd yn edrych ar cydymffurfiaf y cyffelau ac yn beirniadu. Llon gyfrched y mawr iawn i Menai Eurostar yn berchen i Mrs Karen Johnson ar ddod yn fuddigol yn y dosbarth arbennig yma. Yn yr ail safle, Ren Cullen Bentley yn eiddo i Mrs Carol Prater. Fantastic, thanks for that. And Katie Madden-Bay, you won this morning. And second, congratulations to yourself as well. And the third then, against the Kathy. What keeps on your own to Kathy? He's featured boys on Ireland, Japanese, and yeah, he's very cool. Okay, thank you for that. Dyma'r eiliad sy'n plesio pawb yn y brif eisteddle ac wrth gwrs yr un sydd wedi dod i'r brig hefyd. Pan maen nhw'n cael cyfle i ddangos i doniau o flaen y criw yma yn y prif gylch. Llon gyfrched y mawr iawn i Menai Eurostar yn berchen i Mrs Karen Johnson ar ennill yr adran yma i feirch gyda'r cobiau Cymreig.